Parvati H. Patel, Standard First English, Alphabet A to Z words with sound, JDT High School, Malad East. A નો અવાજ A for apple. B નો અવાજ B for ball. C નો અવાજ C for cat. D નો અવાજ D for dog. E નો અવાજ E for elephant. F નો અવાજ F for fish. G નો અવાજ G for grapes. H નો અવાજ H for horse. I નો અવાજ I for ice cream. J નો અવાજ J for jeep. K નો અવાજ K for kite. L નો અવાજ L for lion. M નો અવાજ M for mango. N નો અવાજ N for net. O નો અવાજ O for orange. P નો અવાજ P for parrot. Q નો અવાજ Q for queen. R નો અવાજ R for rose. S નો અવાજ S for sun. T નો અવાજ T for tiger. U નો અવાજ U for umbrella. V નો અવાજ V for van. W નો અવાજ W for watch. X નો અવાજ X for x-ray. Y નો અવાજ Y for yak. Z નો અવાજ Z for zip. Thank you.